Masa' kèna? Karing kuring. Dengan karing kuring, beda. Sakti ya, sera. Boh, makin berdiri di seru aja. Kan sakti. Wah. Sera. Asli, saya asli door to door ini, guys, Mas Eeng. Asli door to door ini. Bersama Beat Crew. Ngapain ke sini ini, Mas? Ada yang nyari kasap. Nyari kasap? Di lapangan. Oh, aja ke lapangannya. Kan teh hulis. Barang di Siro Jaga. Siro Gulung memari ya. Memari Siro Gulung. Aduh, dia Siro Gulungnya. Ini. Dari mana sapi yang baru itu, Mas? Dari kandang yang lama, ya? Iya, pindah ke kandang yang baru. Ada nang YouTube si Tren, ya. Penasaran jadi, ya. Yang lainnya ini. Kayak apa larinya? Di kerap di mana? Oi. Kota. Nyolok latep kan. Soalnya ini sangun. Lah, coba nak rapas kejo, ta' lesso. Apa judul sè lebur sih, Teh? Yang bikin penasaran. Kewedanan. Kewedanan apa Panglima? Door to door. Panglima. Kewedanan. Kewedanan, ya? Ta' èkerrap, Panglima. Oh, Panglima ta' èkerrap. Belum siap. Sapinya? Berarti semangat lah, ya. Obo la jân, ya. Obo la. Odi'. Odi', ya. Enggak, ta' 24, ya. Oh, insyaallah. Insyaallah, ya. Biasanya kan 24. Belum paham. Berarti baju sakti siap, ya? Pajang, ya, udah. Hah? Pajang. Kok jual berapa mulai si anu beli engko', roh? Enjâ' bi' ko' sabâ anu. Andi' la ko' kabbhi las-palas. Bang, kebek leles kene, bayi. Adâ'. Ma' ta' adâ' mon nyoro. Nyoro kan, Di depan. Sofan. Hah? Leles embi', ro. La, ta' lebur. La, lesso ambu lu. La, terus. La, ambu lu. Terus. Bola. Jhâ' nyabâ' dulu teggu' anun. Iya, iya. Ambu kena. Ambu kudu kena. Apa pandi' ghâllu satèya? La, kena. Ah, ocol bâdâ marèn sing la terakhir. Lè lebur dinna' rèl jâgâ kabbhi. Tuju, tuju ya. Ocol, ocol marèn. Arapa jân, Mas? Yo, jelengku. Nyamaè sapa sè anyar, Mas? Adâ' nyaman, ya. Aèng ngefull, aèng ngefull. Rèya sè anyar. Nang ma' pakit nyongkok ke demak. Dimma ngejjhin? Kèng dâri Banteng Madura, rè. Hah? Banteng nengok. Hah? Banteng merah, ya. Dâri sapa? Tanya ka Muhlis, boy, ya. Iya, lebih jelas. Mending, boy. Tanya mungkin. Iyâ. Lara, Don, jhâ' tèng-syuting, Don, sampèyan ghi' ta' ngennèng, dâ' iyâ. Iyâ, mangkana. Jhâ' kèng bâ'na la ta. Coba bân bâdâ iyâ, bâdâ iyâ la. Mara. Nondhu', nondhu', nondhu'. Polè, yo. Tong, duwâ', tello'. Wah, dâ' remma kèra. Pangonong dimma? Oh, iyâ, Banteng Madura. Bânnè, asal ro ghi' PMPN dâri dimma, dâ' iyâ rowa? Ini asal mulanya empen Kagus. Kagus apa? Kagus. Agus, Agus Imam. Sarjana. Agus, Agus anu, iya. Itu. Iyâ, Agus Sarjana Junior, iyâ. Sapurata. Nah, terus? Dâri Kaanginan ka Agus. Dâri Kaanginan sapa? Kacang, kacang. Manisa. Pas ka Agus. Ah, terus? Kacang. Oh, ka Kalijengking. Terus? Kalimunyang. Bisa ngeningan mobil luar berarti. Oh. Ini numpak mobil terus. Ini tanyakin tadi kok. Kayaknya numpak mobil terus. Seri bâlin kerasan, kayaknya dulu belinya apa 300 gitu ya? Iya. Iya, ca'an. Numpak motor. Jadi itu, guys, silsilahnya sapi baru, door to door baju sakti. Jadi ini dari, ya, dari Mekasan kembali ke Pamekasan, guys. Keliling anu. Keliling Madura. Keliling Madura lah, dari Mekasan. Ya. Keliling kota. Ka Sumenep, kanca. Maju ke Bangkalan. Ke Bangkalan. Pas ka Sampang, kan nyamana Sampang. Jadi, kennengnga kabbhi bi' empa' bupati. Masuk. Bener kan? Masuk. Salah, kan, bener. Ini pun saya bisa bener nang Pak Bupati. Jadi, ini sapi yang pemegang rekor, empat kabupaten. Pemegang rekor. Ki monggo pas tanya apa boleh? Boleh dak dijawab? Cak mungkin dak, aduh. Kuasai ini. Kuasai. Katanya ini mantan sapi juara, guys. Asli, Mas Eng. Pas di Haji Kur, ndak pernah nanya, juara di mana saja. Ndak nanya, ya. Ndak nanya. Kan pun baru sendiri. Oh. Dapat PMK. Oh, kena PMK juga alumni, ya? Alumni. Pada alumni. Deng re, 2020, ngara, 2021, 2020. Persiapan kawedanan. Oh, persiapan kawedanan. Bukan Piala Panglima, ya. Sè tokang ngecet rè sapa door to door, ya? Hah? Iya. Oh. Rèng dâlem sè tokang ngecet, guys. Kabbhi bâdâ. Kok ta' bâdâ bâlâ. Pola bâdâ. Kok lengkap pokok door to door, tokang ngecet bisa. Pecot bisa. Ya, mon sè andi' ayam KFC, mon ta' mellè ka Om Muhlis. Rogi, ya. Harus nekku' parteker dan sekitarnya, guys. Gila, ya. Arapa kena? Ada anu, ada sesuatu harta karun, tangkap ini. Ara cè' sèram, ah. Cè' sèram, Ibu. Bân dâ' remma sebagai juru koncèn dinna', neng bâri' dinna', apa nari? Kurang ajar. Au. Enjâ' kok ghi' kènè', kena. Dan saya tak ingin besar seperti itu. Kemarin jhâ' molè, Mas Don apa? Door to door apa jhâlân, kan? Pagghun kok molè, kan, kok kemarin? Ta' iyâ, ta' molè, Bon. Nongghun, Bo. Enggak lah, oh, ketemu minggu dateng. Oh, minggu dateng, ya? Minggu dateng dinna', Mas. Pul B. Pul B. Pul B. Kawedanan. Kawedanan. Wah, lanjut sampè' tè. Wah. Ayo. Ayo, pergi, pergi. Ma' lèng-lèng, Mas. Hah? Apa lèng-lèng, bân? Ma' apa tao dâ' iyâ, Mas, eng, ma' loco. Kembali thumbnail lagi kok. Aduh. Takale anu centil ghi ternyata tuh ya. Ya, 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 yuk, yuk, kasih sedikit biar dapat konten. Oke ya, mungkin itu ya videonya, teman-teman. Terima kasih Pit Crew Door to Door Paju Sakti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya, serta ikuti fanspage Facebook Doni Asar, guys. Kerapan Sapi Madura. Terima kasih. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.